ond mae'n bwysig bod chi'n darllen hwnna, a ni'n gwybod wedi bod hwnna'n mynd i ddod lan yn yr arholiad. Ond nhw'n gefnogol iawn, pobl fel Dafydd Rowlands, di bod y cyn a'r cherwydd, diweddar Dafydd Rowlands, a Norah Isaac, di bod Carwyn i hunan, G. James Jones, pobl o'n i'n ffodus iawn o'r bobl oedd yn edrych ar yn holen ni ac yn gwerthfarogi bod rhaid i wneud yr hyn o'n i'n wneud, yn y fe, ti'n meddwl bod yn rhan bwysig o fywyd Cymru ar y pryd, ti'n meddwl? Yr un mor bwysig ac academia, ti'n meddwl?